Primeiru-Ministru hatete negosiasaun fronteira marítima Timor-Leste no Indonézia hatudu espíritu kooperasaun entre rai rua. Tuirmai ita akompaña deklarasaun kompletu. Ami bá uluk Geórjia. Primeira vez mak bá Geórjia. Bá primeiru enkontru formál negosiasaun fronteira marítima ho Indonézia. Hanesan negosiasaun hotu-hotu, ita labele temi katak buat sira-ne'e lalais de'it. Tanba ita seidauk ukun an, portugés sira sei iha ne'e mós, iha fatin barak, fronteiras marítimas, fronteiras terrestres, sei iha nafatin problemas. Mas, bele dehan katak ho señór embaixadór Amrit, nia mak xefe de delegasaun Indonézia nian, ne'ebé ho ninia maneira de ser, abertura, hodi ita bele diskute buat barak, loke. Ida-ne'e maka ha'u bele dehan katak diskusaun pozitivas di'ak, pozitivas, pozitivas katak ita la hasoru malu hanesan ne'e. Ita esplika ba malu, simu malu, no, maibé ne'e primeiru enkontru formál. I agostu sira mai ne'e hanesan koñese malu, hodi haree ba situasaun ne'e. Ne'ebé, tuir atan ha'u ne'ebé haree fronteira kleur ona, haree dehan katak iha espíritu de kooperasaun husi parte Indonézia. Ne'ebé ita haree took. Iha abríl, tanba sira sei iha sira-nia Ramadán, sira-nia siklu relijiozu ne'ebé sei mai. Ne'ebé só iha abríl maka iha fali segundu enkontru formál ba fronteira ne'e. Ne'ebé, ha'u bele dehan katak di'ak,